Hwnkhe ang nogo sogwi sinai. Hwnkhe miya tei kwkhwi song nogo phadi phadi hinwi khobor rwlaimani. Hwnkhe wathwi muya rok tubuphaijak hoi tongbo khe buan banta. Hwnkhe aboni bagwi ang tini thangsinai nogo. Ma thangsinai, tini nogo ma thanani bagwi ani mwkhang mwkhang khusi wngjak. Paijakno thangnai tabuk. Nogo thangmani video lama rok khlaima khe khayana, khaimaya khe khaijak glak. Hwnkhe naitongdi norok ang nogo thangmani video rok. Ani mwkhang ani bwkhanai koi bisi kanai kokoi kokoi. Hwnkhe ang o dress kanwi thangya, mo ani jang photo bujakna bagwi kanwi tongo. Alka dress change khai thanai. Nogo tam tam twlangnai. Sobse important khe face wash. Paikhe moisturizer cream. Paikhe sun cream. Mo twlang bainai jotono hwnkhe lip balm to nangnai nangnai. Paikhe sindur mo hwnkhe kwsanai se hinwi mo sindur ma twlang sinai. Paikhe mo nangnai lipstick. Hwnkhe omo twlang mara jano paisa thangkha kisa se tong sio twlang liya. Omo nangnai moto kwrwi khe pura ari morok kagwi thangbaikha. Hwnkhe moto nangnai nangnai omo ani logi sob somoi ma tongo bukhuk kwcham bithi. Hwnkhe alai na twlang mara jano twlang liya. Ekdin ni bagwi omo pura twlang paisinai. Sunday o simi se nogo ma thangjago ang kharmai singsa abo bo ekdin ma tongnai. Khwna khe phaima paiwan tini Sunday, tini horsa hwnkhe khwna phungo khe ma paiwan. Tini Sunday chwrairokni bondo. Bujiya. Thok dai tongo gadung, nokni ongkha kheno thok rang es. Yang twi khe chini nok lama thanai ta. Nogo sok paikha. Babu khe kawang sanai tongo. Pere pere khe kari twi sijak ya. Mokha suru no. Phaikha hwnkhe ri takjak malai phaikha bini bwthai kwtal twi twi sawan hari. Bwkhanai kisip, bwkhanai sui phai bagwi bwkhanai bo khlai maliya. Chador ta? Oh ma, chador se ang le bwkhanai sini tongo. Bo aboni set. Oh. Second position o. Bwkhanai markha. Ani banta wathwi muya narwkjak. Hoi tongbai khe te balok hwnkhe ba. Swkang the khobor rwlaimani borok ang ma phaiya. Tini Sunday ni bagwi se ang ma phaio. Sunday sajak. Chwrairokni bo tuition kwrwi hinwi phaikhe tabuk. Nogo phaibai yo yang ko ganti nogo phaijak tabuk. Minu, chini amin. Tamo, nwng mai kwikha? Nogo phaibai yok jaja yang le. Tabuk mamui sima songnai. Swk dibo khiring khiring hari kisa khukjak wng twi namo hoi tongbaikha. Tamo baji tongo, derta da ekta wngano, ekta nungna. Tabuk se mamui songnai komono. Kata kuri tubuphaijak tongo chwng, bai khe sakhe songwi rwnai. Kwkhwi kiri tagwi tongo. Nogo phaibai yok ya sang. Gado! Gado! Phaikhe di. Dud, norok bo dud nwngnai jat. Pai nang lai borok khe nogo mosok kwrwi ba. Kwrwi khe tam tongnai, mo miya horni pun bukur. Hwnkhe muya mosdeng na mai. Yang bo mai. Mai khe songwi tong sokha. Tamo ang mui songkhe paikha ta. Dud muthung tong kurugwi phun thangsi. Boro joto no paikha. Suda, moso, som, tabuk khe mangso ready sinai ta. Suri ready khe tabuk. Bura bangani, ito lai. O jaga joto rwkha, awan rwkha, hwnkhe hasing togwi rwkha. Hasing togwi rok awan rwmani ang aswk khaimale busy bwla. Hai se phat phat rima rwbai se tak swnamna harwi, teisa vlog khai tongo hwnkhe tabuk. Last o khe jami bwlai rwsinai, jami bwlai. Sindoni jami buphang kwtalni mo bwlai. Jami bwlai rwui motom khlai. Gari sinai ta. Ang sakri rok songna rwngkhe se, tubu thogwi maya, semya. Chani khe semen sinai, ang sombo chani, mui song phano. Mai sak puja sema sin te thoka thokya. Chani khe semen sinai.